Ami bi ami paka la test kuri sabo. Masti. Sabi. Hello guys, welcome back again. To guys, aji to etu mithun la chamra banai kena khawole ase de we. Sathi para olop ani dise. Aro aji ami la etu sabji tu pan para banai diwole ase. Tai bi notun YouTube channel khuli kena ase. Tai la channel te tu tai vlog laga, sabji khan bana laga, bera laga, aro ketiaba tu tai la bahi tai khan mukbang la bi banabo koi ase. Channel la naam tu ki asile? Pavi. Pavi Vlog kuri kena ase. Tai khola nai, etia bi kholi wole ase. Etia kholi wole ase. To please jai kena mola channel ke bi subscribe kuri dibi. Subscribe kuri dibi. Olop bhal para koi dibi. To please para jai kena mola channel te bi subscribe kuri dibi. Tai first time ase, olop nervous ka ase. Hoile bi morom para jai kena tai la channel bi visit kuribi. Ami tai la channel la link tu description te di kena ase de. Aji etu tai ami ke banai kena khela wole ase we. To chalo start kuri lobo na. Na? Chalo, dur lage. Iman tan ase. Chalo guys, to pan para sob ready kuri di kena ase. First te bi koi dise, hoile bi morom para jai kena tai la channel subscribe kuri dibi. Duita kinchile aro etu age te para koi dise ki khawole ase. Oh, iman moja para banai di kena ase tai para na. To kinika ase khai kena kobo, bhal ase na bia ase na. Chalo guys, to start kuri lobo de. Morom para jai kena tai la channel bi ami tai aji khuli kena ase. Ami link description te di kena ase. Modot kuribi de tai ke bi de. Bishi share kuri dibi sathi khan ke bi. Cho, etia kotha nokoi kena khai lo. Mara we. Cho. First time kha ase de, bishi moja ase. Bhal para banai di kena ase. Etu pukur te jola part khan ase toh. Rubber nishina bishi bhal ase toh. Sabi nohoi. Gahori mangso nishina dikhe nohoi. Green chili toh bishi mitha ase. Etu bishi mitha ase oi. Nakha manu khan tu na, etu mitha khai kena kandibo, etu last ase de. Last bite. Last piece kwa. Mara. Chalo guys, to video tu yate para end kuri dibo. Ami la kan bi phati jai ase, green chili kha para na. Iphale show nakurile bi bitor te tu bishi eninka eninka kura ase oi. Aro first te bi koi dishe, second te bi, middle te bi koi dishe, hoile bi last te bi aro ekbar koi dibo. Morom para jai kena Pano laga Pavi Vlog nohoile, ite bi tai la channel tu khula nai, ite video piche te khuli bole ase. To Pavi Yaps nohoile, Pavi Vlog nohoile, Pavi Official ki ki hoile piche te rakhibo koa. Etu right tai la channel la link tu description te dali dibo, morom para jai kena support kuribi. Aro sathi khan ke bi, friend khan ke bi share kuri dibi de. Bye bye.